Minisita Musaasizi naagira ngu eibura ry'emirimo omu ihanga tirikabaire kuhendera beitu hariho emiringo eyaakubaasa kurikyendeezamu. Where are the jobs? These jobs are in agro-processing, they are in manufacturing, they are in services, ICT. Ogu naayoreka enshonga ahabw'enki abeegi bashemereire kwejumbira omu hururu y'okurwanisa eibura mirimo omu ihanga. Hati skills, skills ezo nka hatiiya murareeba the government is more focused on agro processing, manufacturing but you need to prepare how your life after university will look like. Professor Manuel Muranga, omuhangu omu rurimi Orunyakitara nawe ahikire aha mukoro ogu kandi ayorekire omugasho gw'okutunguura endimi z'enzaarwa omu beegi. Kwonka mbwenu ekikuru munonga eki ndateekateeka ngu nikyo kirabaasa kungumya omu Banyakigezi ni eby'enzaarwa eby'Abanyakigezi. Tindakikunda abantu baayebwa ebyabo eby'enzaarwa bakaza omu by'abajungu. The monies, the exchange of the money that within is within this district and the municipality and the multiplier effect of this money has got an impact, a socio-economic impact on our people here. Abeebembeire ehururu egi boorekire oku bariyo nibakora obucweka eihembe okutunguura omurimo gw'obuheesi. We are very determined to bring the new synergies in this project and Minister don't get surprised when you hear that we have made that. Titwine capital eramara kugira ngu tugure enough materials so capital niyo tutaine. Turashaba ngu gavumenti etuyambe tutari mu bya loans n'ebindi ahabw'okuba already itwe hariho eki twayetandikiireho batusapotinge. Obuheesi ni kimwe aha myooga erikwejumbirwamu abantu omu kyanga ekya Bukoora Parish omuri Kabale District kandi abarikukora omurimo ogu babaasize kuheesa ebintu nk'emisyo, amafuka, empango, emihoro n'ebindi. Gashakwa Job Namanya Puuli. No.